Watée Abu Bakar neupimpin Islam, uroe malam muprang deungon awak murtad. Dudoe geugantoe lé Saidina Umar, kareuna ikalon lé awak nyang murtad hana seulamat. Dudoe ipeuhi-peuhi droe Islam, munafék geukheun. Wafeuet Abu Bakar, geugantoe lé Saidina Umar, maka nyang geuhadapi lé Saidina Umar adalah kaum munafék. Ka. Bak watée Abu Bakar jeuet keupada khalifah, nyoe ceurita nyang taneuk peugah. Nyang neutunyok lé Nabi jameun ramé-ramé nyoe lagée ureuëng ramé-ramé. Ada di antara kalian yang nanti pada hari kiamat geraham kalian lebih besar daripada gunung Uhud, kamu berada di neraka. Ka hana meusoe-soe ureuëng nyan. Nyang tinggai engku dua droe treuk ureuëng. Nyang tinggai, nyan nyang geupeugah lé Nabi, ka abéh syahid lom. Dua droe treuk, nyang na lam kawan nyan dua droe treuk. Dua droe treuk nyang na bak watée geupeugah nyan. Artinya nyang langsong neutunyok-tunyok lé Nabi. Soe? Nyang tinggai Abu Hurairah dengan Ar-Rajjal bin Uswah. Dua droe tinggai ureuëng. Abu Hurairah ubé raya geumoe ban geukalon ubé na ureuëng laén, geupareksa lé Abu Hurairah, ka abéh meuninggai, dua geutinggai. Berarti nyang tinggai lam nuraka, nyang neupeugah lé Nabi, meunyoe kon gobnyan ka keuh Urwah, meunyoe kon gobnyan ka keuh Ar-Rajjal. Meunyoe kon Ar-Rajjal, gobnyan nyang jeuet keu peunghuni nuraka. Meunan keujadian dalam peurkiraan droeneuh. Abu Hurairah. Abu Hurairah nyan soe? Ahli hadis. 5000 hadis leubeh nyang geuhafai lé gobnyan. Seulengkap deungon sanad, hana tinggai meusaboh baréh. Beliau itu walaupun miskin, tetapi ingatan dan kealimannya luar biasa. Ureuëng cukup dekat ngon Rasulullah. Geujak meureumpok gobnyan ngon Abu Bakar, geujak peugah, geujak meungadu nasib. "Wahai Abu Bakar, tahukah kamu apa yang aku gundahkan dalam masa ini?" Hana neupeugah, putra na masalah. Jameun Rasulullah na neupeugah bak kamoe dalam saboh peuperangan. Watée nyan ramé ureuëng. Nyoe nyang susah lom tinggai dua droe treuk. Ureuëng laén ka abéh syahid duek. Nabi neupeugah, nyoe di antara awak droe nyang na lam kawan nyoe, singoh uroe kiamat sidroe lam nuraka siksaan ubé raya. Man nyang jeuet keu masalah peue? Hai Abu Bakar, nyoe nyang jak bak uroe nyan, nyang tinggai dua droe treuk. Soe dua droe treuk? Lôn sidroe, Ar-Rajjal sidroe. Meunyoe kon jih asoe nuraka keu lôn, meunyoe kon lôn keu jih, pakriban cara lôn nyan? Watée Abu Bakar ka jeuet keu khalifah, Musailamah Kadzab teubiet lom. Musailamah Kadzab ka lheueh peureunah imusöm sigoe. Awak nyang tudoh droe Nabi, dakwa droe Nabi, ijak lawan Nabi deungon beumacam-macam cara. Nan-nan Musailamah Kadzab. Watée treun ayat Al-Qur'an, ijih pih dikarang ayat Al-Qur'an. Óh watée dudoe-dudoe, dia hilang dikarenakan kekuatan Islam sudah besar. Watée ka geupimpin lé Abu Bakar, meupeuleumah droe Musailamah Kadzab membabi buta. Awak-awak nyang barokon tamong Islam teupaksa, dudoe ka iriwang lom ijak meungon ngon Musailamah Kadzab. Bak watée nyan para sahabat geuduek rapat. Pakriban cara? Nyoe sahabat-sahabat geutanyoe ngon-ngon tanyoe nyang ka riwang jak meungon, jak duek, jak ikot Musailamah Kadzab, nyan awaknyan payah taselamatkan. Meunyoe awaknyan hana bisa diselamatkan, maka akan tapeugét peperangan, kheun Abu Bakar. Na seuôt lé ureuëng-ureuëng laén nyang na bak watée nyan, teumasok na Saidina Umar. Geutanyoe nyoe adalah ureuëng nyang neukeubah lé Rasulullah. Bék tacok keusimpulan bagah-bagah. Teuntée saja dalam Islam nyoe, tanyoe nyang geupeurunoe lé Rasulullah, na demokrasi, na musyawarah. Bék neupike ureuëng Islam nyoe hana musyawarah guna. Meukiban cara meunyoe meunurot droe-droe meunoe mantong. Rasulullah jameun sigohlom geuprang, geukirém utosan deh. Meunoe teungku. Cara Nabi neutegakkan Islam peunoh deungon musyawarah. Geukirém surat, geuyue jak intat keu nanggroe-nanggroe kafé, ka tamong Islam peue han, meunyo ka tamong aman, meunyo hana ka tamong kamoe prang. Meunan geuyue lé Allah Taala, Nabi meunan geupeugét. Maka geutanyoe taikot lagée cara Nabi. Uswatun hasanah. Kana neupeugah meunoe, Abiya ka geuyue peugah bak lôn. Kiban cara Nabi mudeb, kiban cara Nabi meunoe, kiban cara Nabi meudeh. Nyoe nyang tapeugah bunoe, nyoe nyang tageuyue peugah Nabi. Nyoe taneuk kalon, trok bak prang Nabi geuatô. Cara muprang. Watée nyan. Meunyoe teukeudi, meunyoe memang payah kirém utosan, soe teuma nyang takirém? Geutanyoe lé Abu Bakar. Maka bak watée nyan geutunyok jaroe lé Ar-Rajjal. Nyoe nyang dua droe tinggai. Ar-Rajjal nyan soe? Ureuëng malém, sahabat malém, ahli qiraah, ilmu fiqah, kong that tauhid gobnyan, hebat gobnyan. Bahkan beliau itu pernah memimpin majelis besar. Rasulullah sering geujak-jak gobnyan jak seumeubeuet Ar-Rajjal. Dudoe kheun ureuëng nyoe. Geutanyoe lé Ar-Rajal, geutanyoe jaroe dalam musyawarah. Neuk jak prang soe? Keulompok Musailamah Kazab. Musailamah Kazab keuneuk prang. Ka jadeh prang, singoh ataupun lusa. Tapi kirém surat ilée ka dai tobat. Tanyoe jaroe Ar-Rajal, "Wahai Abu Bakar, wahai Khalifah, meunyoe neupeuizin untuk jak bak keudeh bak bukon, meunyoe jak keudeh bak Musailamah Kazab, meunyoe neupeuizin lôn jak lôn mantong." Geutanyong lé ureuëng nyoe, "Pakon droeneuh nyang jak?" "Meunoe, lôn ngon Musailamah awai ngon. Sigohlom lôn beuriman ilôn ngon ngon Musailamah. Dan ilôn saboh gampông dua ku. Pat tinggai Musailamah Kazab nyan? Di nanggroe Yamamah." Di salah saboh nanggroe Jazirah Arab, Yamamah. Óh meunyoe ka meunan neupeugah boh ka jeuet. Seumoga Allah Taala geulindungi droeneuh. Gét geupeugah Ar-Rajal. Tiba-tiba lheueh na idin beudak Ar-Rajal beurangkat. Nyang tinggai nyang teupeugah wadroe-droe. Seucara adat gobnyan han murtad. Seucara adat gobnyan han mubalek. Seucara adat gobnyan akan jeuet geupeuseulamat sahabat nyang ka murtad. Meunyoe gobnyan nyang geukirém, meulimong hana salah. Musailamah Kazab maté yoi keu gobnyan. Musailamah sit ngon, lheueh ngon yoi keu gobnyan. Pakon? Beuhe gobnyan di ateueh beuhe Musailamah. Gobnyan manusia sekali berbicara. Hana puta-puti, hana puta-puti bang ya, gena droe aju. Ka keu lagée nyan. Meunyoe ka meunan kan ka geujak, watée geujak Ar-Rajal jak meureumpok ngon Musailamah, harab-harab ureuëng nyang preh inoe. Nyang preh inoe bak jamaah. Yang bahwa Ar-Rajal akan membawa sahabat yang murtad untuk kembali masuk dalam Islam, artinya kembali dalam keadaan taubat. Tapi tahu apa yang terjadi? Abu Hurairah hana geumeudoa lé Abu Hurairah, beuseulamat gobnyan beureuloh gob. Tapi saboh payah na, karena Nabi ka lheueh geupeugah, "Salah satu di antara kalian akan menjadi penghuni neraka. Ingat, aku sendiri tidak akan pernah bisa mengatakan siapa yang berada dalam neraka." Artinya, Jibril han geubi tunyok, tapi na. Lé Abu Hurairah sampai ngon detik nyan wéh-wéh. Dudong. Dua uroe kemudian, timbul berita yang luar biasa. Viral meunyoe bahasa geutanyoe. Heboh. Ar-Rajal trok bak Musailamah Kadzab, bukannya memberi nasihat, tapi dialah yang terpengaruh, terjebak dengan Rasul Kadzab yang didakwa droe oleh Musailamah Kadzab. Óh watée Ar-Rajal trok keunan, meudawa-dawa ngon Musailamah Kadzab, nyan keuh nyan teungku putusan Allah nyang geukheun su'ul khatimah. Nyang ka jeuet bék sombong-sombong tanyoe, bék peubuet-peubuet salah. Meunyoe meuagama beuikhlaih, mohon perlindungan bak Allah. Lé Ar-Rajal gobnyan na kejadian yang salah dalam kehidupan gawai. Beliau pernah mencurigai orang lain. Di saat Nabi geupeugah, "Salah sidroe di antara awak kah, di antara ureuëng droen nyang jak uroe nyoe, singoh jeuet keu asoe neuraka." Peue teuma geukheun lé Ar-Rajal, "Aku tidak mungkin berada dalam neraka." Kon lôn pokok jih. Lagée kheun Iblih engku. Iblih watée geulakée naseuhat lé malaikat. Murtad Ar-Rajal. Watée Ar-Rajal murtad, meugah teukeunong bak Abu Bakar, beungéh ureuëng teungku luar biasa. Abu Hurairah langsung beusujud syukur. Rupanya nyang neupeugah lé Nabi, daripada ribuan manusia sahabat yang dekat dengan Rasulullah, Ar-Rajal lah yang dikabari oleh malaikat Jibrail yang jauh sebelum Nabi wafat. Haba Nabi teungku beutôi. Kheun Abu Hurairah, "Alhamdulillah ya Allah, ala hadana ala dinil Islam." Alhamdulillah ya Allah, nyang ka neupeuteutap lôn di ateueh agama Islam. Karena Abu Hurairah ka meurasa aman. Tapi bak saboh sagoe, bak saboh sagoe gobnyan seunang. Bak saboh sagoe treuk gobnyan cukup keucewa. Kok bisa Ar-Rajal nyoe murtad? Memang keuheundak Allah Taala lagée nyan. Nyoe nyang tanyoe peugah nan deubeuh. Nyoe tanyoe kon ka tapeubuet keubaikan bacut-bacut, bék tapike teungku ka seulamat, teuh han glah bak neuraka. Ulam tanyoe si manusia le desya. Adakah ada yang aman daripada ancaman su'ul khatimah? Husnul khatimah hana meuri, su'ul khatimah hana mupat. Berlindunglah bak Allah. Semoga daripada kisah penutup nyoe, geutanyoe bék jeuet keu manusia yang ditutupi dengan su'ul khatimah. Bék sombong cara meutuah. Bék sombong dengan kebaikan. Bék sombong dengan ilmu yang kita dapatkan. إن الله وملائكته يصلون.